Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiri boma la Buzumba pansikito moja wa Chimbalanga. So ndachita chidwi nditamona so mwana wina amene wafika pano pansikiti koyambirira kweni. So atafika pano pansikiti dali sosangala kwambiri kuona kuti wafika pano zambiri kucheza kwambiri ndipo ndafufusana kuti ine ndimalakwera kuno kunsikiti njonga kuti zapeso zabwino. So tili ndi mmodzi mwa amayi yake amene takumana nawo pano amefa kuti tingocheza nawo ziwiri zitatu kuti timve kunena kuti umoyo wa mwanayo umakhala motani nanga ndi zinthu ziti zimene zikusowekera makamaka pa mwanayo ndi kuti tizote bwanji. Amayi mwasera bwanji? Sikoma kwambiri amuzitikwezera kwa mawu pang'ono. Takumana ndi mwanayo pamene ali kuno kunsikiti adabwera nthawi yabwino ndithu. So tidachita chidwi kuti tatacheza naye so ndi pamene takupeza ndi mayi yake kuti ticheze naye ziwiri zitatu. Mwina mudafotokoza mwanayo zina lake ni ndani? Mwanayo ni Madalo. Saka zingati? Amina ni saka 17. Ndi saka 17. So tikuona kunena kuti amaendera njinga yake ndithu yabwino. So mwina umoyo wake wa mwanayo umayenda bwanji mwina kungofotokoza pang'ono kuti mtundu wa mala yothokoziwa. Mwanayo ndi umoyo wake ndi ukuta. Naam. Mwanayo amachokera kutali kubwera kuno kusikiti. Ndaisa na lilo sasa Jomba. Naam. Kubwera kuno kusikiti. Kuma kukumana ndizo khoma zambiri. Vogona ndi osowa. Naam. Monga ineyo mayache ndi osowa. Mafunika pogona babwino. Zofunda aso ndizosowa amafunika so monga mugomoni aso alibe zipewa alibe so Chisodi ya alibe so nkanjo zosowa zake zambiri. Okay jabwino tikuona kuti tosembera Islamu hindu Islamu uchi ndi nosemene ndi mwanayo ndachita kulowa kapena ndachita kulowa tonse amene. Naam. Pankhani ya njingayi mwina ndi zinthu ziti zimene mwina mutafuna kuti anthu ena akata kuthandizani kwamene ali ndikuthekera kuthandiza. Pankhani ya njingayi imatha kumono kekera bakati pansi. Naam. Mataya laso atha anachita kuthandizidwa. Ya kuoneka ndithu ya. Komanane nakuti basi za kuthandiza ndithu takupasa niso njingayi basi muzikira nokhameni. Ndiye masibika kwa kuti pakati pato kumene kumachokera iye hata kupita kupera pakati panjira. Saenda aso mataya la ndofunikira imuna mwaje akufuna kwa bwino atathandiza. Kuti azithandiza kubali ya njingayi kuti azienda moyo wake wonse azisangalala. Okay tabwino kugwira mwina mateyala ena akata kuthandiza ni mateyala kuti njinga kaendedwe kazikhala so kabwino. Kazikhala kabwino kaendedwe kake ndipo mwina manja azisangala chifukwa akamaenda masangalala. Ngoti kumaba ikangopha siku limene usima samaria. So ramaenda bwino ndithu maulero atatali pa njinga imene. Ndipo kumene tachokera ko ndikutali kwambiri. Maenda. Kumene kukuzafika kuno pa njinga ya chewe. Yeah. Okay jabwino mmene moto ndi mmene akufotokozera mayi wa makamaka za mwanayi dachitwa chidwi ndithu munthu upita kunzikiti nthawi yabwino so amachokera kutali ndiye kwamene muli ndikuthekera nkhani ya mateyala amene akufotokozeramo thandizani pa chimene komanso mwina ngakhale pali zothekera zina zosiyanasiyana ziwanenera kuti Allah subhanahu wa ta'ala chilichonse chimene adatipasa adatifewetsera kutengera ndi mmene iye adatipasira. Ziwanenso kunena kuti chiliyonse ndi fitina. Mendo yathu imene tili nawo, mikono yathu imene tili nawo, maso athu amene tili nawo amene ndi fitina. Choncho kwa amene Allah subhanahu wa ta'ala sadafewetsere ndi zimenezo mwina kuyenda choncho kama ndi zimenezo ndi kuti amene ndi ma fitina kana kuti maiso Allah subhanahu wa ta'ala watitereza kuma fitina amenewo. Ndiye kwa amene muli ndikuthekera thandizeni mwanayi makamaka pa zinthu zambiri. Alhamdulillah kuti ena asa adamuthandiza nkhani ya njinga. Shukran jazakumullahu khaira. New Muslim story limbani Musa foke Allah linalo أنا مستبي